di, jok, jok. জল ভিজা দাও, এটা। Achomsa Borkathal Higher Secondary School 6ta rogo chini assistant headmaster ni je office room aro hor nangkha. Nangmani je nukmani mote hwnkhe obo je oro kaisa board tongo, a board ni short circuit wngwi no omo hor wngkha na, chini ekdom nischit hinmano abono. Hwnkhe oro chini demolish khainai rok wngo tongo, labour rok kam khainai rok. Thik office gana ono oro kaisa tanki tongo, twi tanki. Borok orono mwkhang rok suo, oroni twi no use khaio. Just borok twi na phaina phaiphuru hwnkhe oro kisa sound khnakha borok. Je tar rok permani hai khe a bisingni khamwi manwi rok permani. Hwnkhe hokubo nukha, hai khe borok ulo oroni borok rokno gana gini je tongnai rokno borok inform khlaikha. Hwnkhe borok rok phailaikha, kubui naikha hwnkhe chwng hoku belai khe kamo nukha. Hwnkhe ang bo khobor mankha, ang oroni SMC committee ni chairman. Hwnkhe phai chwng phat phat doga rok khulogwi hoku phatar rohorkha tei hor bisi thangmaliya, oroni twi no chwng je manmani, twi sarwi hor motamuti control o tubukha. Aboni prai half an hour, adha ghonta rokni ulo chini fire service rok sokpaikha. Borok phaimani ulo tabuk chwng completely hor chwng bwtharkha. Oro je kam khainai rok kwrwi hwnkha khe tam teibo da Oro kam khainai rok kwrwi hwnkhe to chwng onek borok hakchalni hor nuhunani onek time nakhamu. Hwnkhe aboni bisingo no chini prai obo je yang side ni je pura nok abo chwng tamnai bo khamchuk paikhamun. Hwnkhe obo ki current bai no khamkha hinwi uansukgo? Obo chwng ekdom sure rimano je omo current bai no khamkha. Oro jehetu chwng booth o no puila hor chwngmani bini proman tongmani ba current bai no khamkha. Omo kuno oro kuno conspiracy ba nasokota kuno omo hai ni proof chwng nukmaya, nukya. Hambai. Oro khammani khobor mankha nwng sir? Ang khammani to oro joto prai no phaijak, aro chini SMC committee ni borok rok joto no phaijak, ano phone khe sakha, Borkathal school khamwi tongkha, hwnkhe ang bo oro no kaisa school ni PI no, aboni chini wngkha tongo elka ni hisabe, ani khub dorkar oro thanani nango, hwnkhe obono chwng thangwi tam khaiman, bono kahai khe o school no chwng tam khai rokha khaiman, oboni bagwi bas abo hinwi ani khao uansugwi ang khabrum. Bahai khe phatsa abo tala rwjak, bahai khe phatsa khologwi mankha? Oro chini superintendent Robindra tongo, bini gana hwnkhe chini oro cookman tongo, ha chini elakani no Shambhu Debbarma bo bini yago chabi tongo sob somoi, ha jekono theka bethekani bagwi no chini bini thani chabi tongo jehetu boroni staff. Koita room rok khamkha na? Tabuk swk jora je o room kologo to tinta room tongmani, ta main hwnkhe chini SM ni room ebong exam, o duita no motamuti khamkha. Tei o je 1 number hall, obo bisi hor thangliya, oro hor thangkhe to chwng bench bo manglak khamu, oro teibo khamkhamu. School ni manwi tamo tamo khamkha? School ni manwi khamkha mane to oro chwrai rokni je kisita porimani wngkha, solar document, jeswk sakani document sir ni oroni, SM sir ni oroni document khamkhana sombhoboto chwng joto pare khaikha. Omo wngkha oro jara labour tongnai rok, borok bo joto pare chubaikha, bongni maidhyomino chwng tini swchar rokha khaimakha. Hambai. এটা তো আমরা খবর পাইলাম 6:30টার সময়। 6:30টার সময় আমাদের টেলিফোন করলো। আমরা কইলো যে বরকাটার স্কুলে আগুন লাগছে, শর্ট সার্কিট, মানে কারেন্টের শর্ট সার্কিট থেকে আগুন লাগছে আর কি। তা আমরা দেখলাম ঠিকই আছে, আমরা যথাসম্ভব, মানে আগুন নিভানোর চেষ্টা করলাম। হ্যাঁ, এতটুকুই আমরা পাইছি যে আগুন মোটামুটি আছে, আমরা জল মেরে আগুন নিভিয়ে দিলাম।